doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Romangun di www.hkbpromangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Romangun kini bisa diakses di website HKBP Romangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Romangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Romangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbpromangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun.
Shalom. Orasma diamanami inanami nahina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Huriani Tuhata tapahohom tapuka parmingguata di manukutun martangiang nahohom mahita. Amin. Mari mahita sian buku ede nomor sia ayat sada dohot ayat tolu. Hite-hite guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di parbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saitong do mamerengi mataku tu Jehovah, ay ibana do mangenet patus yan jorngong, saido pakon maahu, jala asiro am diau, ay pujung hodo ale Jehovah dihalunguton rohaku, ale di bataku marhaposan tu hodo au,
Sai unang pailaaw. Haleluya. Martang yang mahita, ale amanami na di Banua Gijang, para siroha na sumurung di sude jolma, dang diolani ho anakmu nasa sadai, dilehon hodo ibana humokop hami mamorsan dosa nami, sahat tuhau na pinarsilangi, say patogu marohanami asa unang ganggu rohanami makaporsyai hasesan ni dosa nami, asa unang madele hami ani dosa nami, alay asa po situturo hanami di asini roham nagudangi. Marhite hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, anak haholongan ni rohami. Amin. Hurian itu hata, tangyo kamu ma patik ni debata di mingguta sadarion, ima patik parjolo, rodi patik pasapuluhon dohot lapatanna. Songonon ma didok disi. Patik parjolo ahu do Jahoba debatam ninna debatata. Dang jadi marakup ahu bahenonmu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaonmu. Jaladang jadi sumanonmu manang aha na di Banua Gijang, dohot na di Banua Tongaon, rodi na di bagasan aek na di Torunitano, yang gotong gabi si Sobaon, manang sioloan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon guar ni debata, yang go soture dalanna, ayho na uhum na dosugot akka na marsineang di guarna. Patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari Minggu, dinaono marima ulahamu nasa siulaunmu, alay anggo ari papituhoni ari paradianan ni Jahoba debatam doi. Dang jadi ho mangula anggo dinasa dari manang anakmu pe manang berum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahanmu, rodi pangisi ni huta ni halak pe na mangibati hutam, ay dinaono marido di top padebata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina dungi maradian do ibana diari papituhoni dibahenido ubahen di pasu-pasu debata Jahoba ari paradianan nai jala di parbadiai. Patik palimahon ikon pasangapammu do naturasmu asa martuaho jala leling mangulu di tano nani lehon ni Jahoba debatam diho. Patik paonopon unang ho mamunu, patik papituhon, unang ho mangalakup.
Tatopotima dosata nagodangi dijuluni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naso hatu dosan, para siroha na sumurung amani Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami. Hami halak pardosa na dangolon ro tujulu ni habangsa habadiaon mi. Manopoti jala manganggukon dosa nami. Masay jut huarsahi hami ho. Marhite-hite pikiran dohot hata dohot pambayanan nami narway. Dang ho haholongi ho siyan nasa rohanami. Dohot nasa ati-ati nami. Dohot nasa tudinami. Dohot nasa gugunami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubain hami. Di maheni tamado rimasonmu jala uhumamu hami tuhamatean saliling-liling nai. Alay na maporus mahami nuaing tuasi ni roham nagudangi. Mangido siyan nasa rohanami hasesaon ni dosa nami saluhutna. Say urupi mahami paubahon rohanami. Ala ni Tuhan Yesus Kristus anak kaholongan ni roham. Si Pangulo hami dohot ala ni mudarmu nabadiay. Ale Tuhan say asi maroham di hami halak nadangolon. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Satok kido hutadikon ho. Alay papungupungok kumaho muse marhite-hite akka asin ni roha godang. Tagan diparpiar ni muruku hutabunihon bohiku satokin maradopon ho. Alay marhite-hite dengan basa saleling-leling na. Asiaku ho. Ninna Jahoba si paluaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
Rian itu hatta tajahama hatani debata nagabe tulpuk epistel di minggutta sadarion ima natar surat di Matius bidu 22 mamuka ayat siat 37 rodi ayat 40 tajahama mar soring-soring di ayat nabar pudi rap hita majahasa. Jadi didok Yesus ma siha holonganmu do Tuhan debatam sian nasa ati-atem sian nasa hosam, dohot sian nasa roham. Alai dos do argani napa dua honon, siha holonganmu dodongan mi doson dirim rapita. Patik napa dua honodo makakam nasa patik dohot hata ni panurirang. Ima sahatna, martua do natu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Tahadidak maha porsiau tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaon disan rap mahita madok. Au porsia di debata Jahoba, ido ama pargogo naso hatu dosan, natu mapalangit dohot tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasa sadai, ima nani tubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantod di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni Silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang natuat tu banua toru dong ditanom namulak mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahu hundul tu siamun ni debata Jahoba amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pai mamulak sugot tu tanoon manguhumi halak na mangolu dohot namate. Au porsia ditodi parbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia, dohot dihasasani dosa, dohot dihatai namadok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naung mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Hello.
Tabege matiting di Huriata HKBP Rawamangun Minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. Parmingguon di HKBP Rawamangun Minggu sadarion tanggal 7 Maret 2020 sada dohot namangihut ganup ari Minggu garejata HKBP Rawamangun patupahon 5 hali parmingguon di gereja Ima pukul 6 WIB dohot pukul 10 bahasa Batak. Pukul 8 WIB remaja bahasa Indonesia. Pukul 10 tolu WIB dohot pukul 10 30 bahasa Indonesia. Sude parmingguon dohot do disiarhon langsung manang live streaming sian gereja. Ruas naneng mangihuton parmingguon di gereja di Pabotohon. 1. Kapasitas gereja maksimum 300 halak ganu parmingguon. Paduahon wajib periksa suhu tubuh, memakai masker, mencuci tangan, dohot menjaga jarak. Napa toluhon mengisi data adorang so masuk tu gereja. Partangyangan week Rabu 10 Maret 2020 sada pukul 10 siawib patupaon ni Huriata do partangyangan week di secara live streaming marhite YouTube sian gereja. Sude ruas ni Huriata asama dohoti partanyangani sian Jabutabe. Kamis 10 sada Maret 2020 sada pukul 10 siawib patupaon ni Huriata do partangyangan week Pulau Asem marhite aplikasi Zoom. Ruas ni Huriata week Pulau Asem asama dohoti partanyangani. Ganup week di Sosohon manang dipangido asa patupahon partangyangan week namarhite aplikasi Zoom. Moloboi partanyangani dipatupa secara tatap muka di bagas ni ruasta alai molo so memungkinkan dipatupa di bagas boydo dipatupa di gedung gereja ta ruang Lukas manang Timoteus nania turhon di sekretariat jala totop ikon mengikuti protokol kesehatan. Parheheon sekolah minggu. Sekolah minggu HKBP Rawamangun naing patupahon parheheon marhite aka perlombaan dohot aktivitas seni naing ditampilhon di parminggot Ima. Pembukaan parheheon ibadah minggu tanggal 7 Maret 2020 sada. Seremoni pedohot kegiatan perlombaan parheheon tanggal 10 sada sahat tro di tanggal 20 sada Maret 2020 sada. Acara penutupan parheheon ibadah minggu tanggal 20 Maret 2020 sada. Sude akayana kota sekolah minggu asama dohoti parheheoni informasi boema dihubungi guru sekolah minggu nabe. Di sude parmingguon minggu sadarion tanggal 7 Maret 2020 sada sipul majaha tikting adong do sambutan sian seksi sekolah minggu. Pembekalan seksi sending. Lahu melengkapi diri, lahu meningkatkan pelayanan seksi sending dohot marturia, naing patupaon pembekalan di hari Kamis tanggal 10 sada Maret 2020 sada pukul 10 sahat trodis pukul 15 pukul 15 maringanan di lantai 2 gereja HKBP Rawamangun. Sude pengurus boy mama dohoti pembekalan ini. Webinar kesehatan. Minggu tanggal 10 sada Maret 2020 sada pukul 10 saat rodi pukul 12 WIB seksi kesehatan HKBP Rawamangun patupahon webinar kesehatan marhite aplikasi Zoom meeting dohot tema mengapa perlu vaksinasi COVID-19. Pembicara Dr. Moses Leo Silaban SPPD. Meeting ID 987-8735-6219. Paskot 102030. Sude ruas ni Huriata Boima berpartisipasi aktif di webinar on. Info lengkap Boima menghubungi Dr. Ria Sitohang dengan nomor HP 085 213 702 322 dan Dr. Tiur Banjar Nahor di nomor HP 0822 8200 9008. Pelepasan Sintua na pensiun.
Minggu tanggal 14 Maret 2020 sada di parmingguan pukul 10 WIB patupaon ni huriata do pelepasan di opat halak situa naung pensiun ema sada situa martua Lodewik Panjaitan Sianwik Kampung Ambon. Napa duahon sintua Tiurlan Borulum Bantoruan Sianwik Duren Sawit. Napa tuluhon sintua Humala Riris Simangunsong Sianwik Kayu Jati Sunan Giri. Napa opaton sintua Arnold Silaban Sianwik Pisangan Gading Raya. Sipul parmingguon diudutima acara ramah tamah di Sopo Timoteus. Nani dohotan ni perwakilan ganup dua halak keluarga sintua na pensiun dohot para halado. Jemaat baru Kus Haryadi Nugroho na Posobulung Narosian HKBP Cikini alamat Jalan Balai Rakyat nomor 30 RT 009 011 Klender Duren Sawit Jakarta Timur Wik Duren Sawit. Tuhata mana masu nasida asagabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlu mobi di joloni tuhata. Pelean dohot penerimaan murid baru TK Sinantam terakaderisasi nunga dibuka pendaftaran murid baru tahun ajaran 2020 sada 1 2022 TK Sinantam bulan Februari 2020 sadaon. Informasi lengkap Boy Madijaha di Harutas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Aka udut ni buah-buah tajahama di Harutas Tikting nanaung pinaradia ni huriata di pasu-pasu debatama aka barita masa dohot ulaon aka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata di minggu sadarion. Horas hita di saluhutna. Yang kami hormati kepada Amang Pendeta HKBP Rawamangun, Amang Inang Sintua Parhaladu HKBP Rawamangun, serta Dewan Kolonia yang kami banggakan. Terkhususnya pada saat ini yang kami banggakan anak sekolah minggu kami, orang tua anak sekolah minggu, para pelayan, terkhususnya guru sekolah minggu, pendamping pra-remaja, seksi sekolah minggu, dan juga seluruh jemaat yang beribadah pada saat ini. Puji syukur kepada Tuhan karena kita semua dapat beribadah pada hari yang indah ini, bersekutu memuji nama Tuhan. Kami di sini selaku seksi sekolah minggu datang menyapa seluruh jemaat dalam acara pembukaan Pareon Sekolah Minggu tahun 2021. Amang, Inang, dan anak-anakku semua, tidak terasa sudah setahun penuh kita mengalami situasi pandemik yang telah membawa perubahan dalam semua aspek kehidupan, terkhususnya dalam hal beribadah. Gereja kita HKBP Rawamangun melalui seksi sekolah minggu ini turut melakukan perubahan dalam kegiatan pelayanan sekolah minggu, sehingga seluruh kegiatan layanan sekolah minggu dilakukan dengan berbasis digital yang kita lakukan pada setiap hari minggu. Secara khusus pada bulan Maret ini, Sekolah Minggu HKBP Rawamangun merayakan Hari Parheon yang mengalami tema Pergilah dan hasilkan buah dengan subtema Aku bisa karena Yesus bersertaku dari kitab Yohanes 15 ayat 16. Tema ini disesuaikan dengan tema orientasi pelayanan HKBP tahun 2020 pada saat ini. Seluruh kegiatan Parheon Sekolah Minggu tahun ini dijalankan secara virtual dengan rangkaian acara sebagai berikut. Ibadah pembukaan Pareon Sekolah Minggu tanggal 7 Maret 2021 selaku sebagian persembahan pujian yang tadi kita saksikan, itulah sebagai rangkaian digital yang dikirim oleh orang tua sekolah minggu yang telah diekspos oleh multimedia. Seremoni Pareon Sekolah Minggu dan acara perlombaan Play Zoom yang akan diadakan pada tanggal 11 Maret tahun 2021. Lomba Pareon Digital, lomba foto keluarga, bernyanyi bersama keluarga, bercerita Alkitab, talent show, TikTok rohani, DIY rohani. Kami mohon kepada Amang Inang yang pada saat ini beribadah, kami mengundang
untuk anak-anaknya mengambil bagian melalui KK Sekolah Minggu, melalui WA Group yang telah dilakukan oleh para guru-guru sekolah minggu. Yang keempat, ibadah penutupan Parahyangan yang dilakukan pada hari Minggu tanggal 28 Maret dan disampaikan juga para pengumum dan pemenang yang telah melakukan kegiatan Parahyangan pada tanggal 11 sampai tanggal 19. Dengan mengusung semangat Parahyangan ini, di samping himbauan untuk mengikuti kegiatan Parahyangan yang sudah disebutkan, kami Seksi Sekolah Minggu juga mengajak seluruh orang tua dari anak sekolah minggu untuk senantiasa bersemangat dalam mendampingi dan mendorong anak-anak kita dalam beribadah serta mengikuti kegiatan sekolah minggu secara virtual. Kita sangat bersyukur kepada Tuhan karena dengan kasih-Nya, gereja kita dengan konsisten terus memberikan pelayanan kepada anak sekolah minggu. Kegiatan rutin sekolah minggu yang saat ini berlangsung adalah ibadah secara virtual, sekolah minggu, baik pra-TK, non-mandiri, serta pra-remaja, dalam Zoom pengajaran kelas atau pojok kreativitas, fellowship virtual yang dijalankan oleh dalam 1 tahun ini, yaitu perayaan Natal, Parahyangan sekolah minggu yang saat ini kita lakukan, Pasca, sekolah Alkitab liburan yang nanti akan dilakukan berikutnya. Selain itu juga kegiatan tadi, sekolah minggu juga telah memiliki aplikasi MyASM yang merupakan aplikasi khusus anak sekolah minggu yang beribadah di AKBP Rawamangun. Sesudah kata sambutan ini, kita akan menyaksikan tayangan video yang berisikan rangkuman kegiatan sekolah minggu yang telah berjalan dari tahun kemarin. Harapan kami biarlah dengan seluruh kegiatan dan prasarana sekolah minggu yang sudah berjalan ini, anak-anak sekolah minggu semakin dalam mengenal dan merasakan kasih Tuhan dalam hidupnya, sehingga dapat menghasilkan buah yang seturut firman Tuhan. Akhir kata, selamat menyambut HKBP Parahyangan Sekolah Minggu, maju terus sekolah minggu HKBP Rawamangun. Terima kasih. Terima kasih Tuhan atas setiap berkat-Mu Tuhan sampai saat ini. Doa kami Tuhan dalam tahun ini agar Corona cepat berlalu. Dan kami boleh berkumpul Tuhan di rumah-Mu, memuji dan memuliakan nama Tuhan bersama adik-adik sekolah minggu kami. Dengarkanlah doa kami ya Tuhan, yang kami panjatkan dalam nama Tuhan Yesus. Kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Nah, sekarang kita siap-siap yuk. Kita mau pergi ke rumah Tuhan. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Ayo, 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 cepatlah. Ayo, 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 jangan terlambat. Ayo, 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 ikutlah aku pergi ke sekolah minggu. Aku berdua, walaupun di rumah tetap semangat beribadah ya adik-adik. Burung-burung pun menyanyi, shalalalalala. Bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Burung-burung
bunga-bunga pun menari, goyang kiri dan kanan. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramo tiaka ate-ate doho pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita saluhutna. Tatangihon maha tani debata turpuk jamita di minggu ta sadarion. Imana nianya sian buku 2 Musa bidu 20 ayat sada sahat rodi ayat 10 sada. Songnon mahatana didok disi. Dungi diatur honde batama sude aka hataon ninama. Audo Jahoba de batam. Na parwako sian tano Mesir sian bagas parhatobananmu. Dang jadi marakup au adong de batam. Dang jadi bahenommu diho gana-ganaan, manang suman-suman dia na di banua gijang nang di tanoon, rodi na di bagasan aek na dituruni tano. Dang jadi ho marsoba tunasida manang olowanmu nasida, ayaudo Jahoba de batam, debata parimas na mga luluhon hajahaton ni ama-ama tu aka anakna ro di sudut patuluhon dohot paopaton aka nasogoroha diau. Alaya sido rohaku di aka nama ribu-ribu aka nama kaholongi au aka nama ngaradoti aka patikku. Dang jadi dohonomu gowarni Jahoba de batam, anggo sian neang ni roha, ay sayna ona toru ni Jahoba do, manangise na madok gowarna sian neang ni rohana. Ingot hamuma ari sabat, laho parbabadia hossa, onom ari mahamu mulaulaon, jala bayanommu nasa ulaumu. Alai anggowari papituhoni ari paradianan ni Jahoba de batam doi dang jadi bahenommu disi agia aha ulaon nako manang anakmu manang burum manang naposom lahi-lahi manang naposob boru-boru rodi pinahanmu nang na sorang tuho di bagasam kutam. Ay dina onom arido di topa Jahoba langit doho tano, doho laut, doho nasa isina, dungi maradian maibana di ari papituhoni, di bahenido ubahen nadi pasu-pasu Jahoba ari paradian nai
jala diparbadiai ima sahatna. Huriani itu hata di bagasan Kristus Yesus. Somaldo amang inang tatangihon patik ni debata. Tiap hari Minggu di jahahon para gedado tangihok kamu ma patik ni debata. Jot do tabigi nakanin di jahau para gedado patik parjolo sahat tu patik pasapuluhon dohot pangaripunan manang lapatani sude patiki. Molo di pelajar sidi somal dohua tahun hami amang inang wasa pola rikot di lehot debata patik nasapului. Kenapa harus diberikan Allah manang di surat ton debata patik nai di dua batuloh jala di surat ton ni marhiti-hiti tangan ni debata. Molo bahasa Indonesia di dok jari Allah katanya dalam Alkitab. Bahwa hukum Taurat itu atau dasatita itu dituliskan dengan jari Allah di atas dua batu loh. Jala di pasahat ma hatani Tuhani manang pati ni debatai tusi Musa di gunung Sinai. Nakanin marsor mindo hamua manginang marsor minate pastilah bercermin. Aku penakanin bercermin do baga do bukon manang na peol do otik tu kanan manang tu kiri hafal otik do badakon sebelah kanan manang sebelah kiri do akana asing. Kenapa harus bercermin? Bosa pula marsor min kita. Tidak bercermin sasitong na bui do kalau ada sifat orang yang tidak begitu peduli dengan kecantikan. Kola ni pakai tahu ibana. Alai di bagasa sadari bui do hita lubis yang 5 kali mersormin. Bahkan bisa sampai 10 kali. Buasa pola adong aturan manang ruhut na ikon dilehon tu masyarakat oleh pemerintah na ikon dipatuhi. Manang molo husukum musehita buasa pola kereta api harus ada rel-rel yang dibuat jala dengan tujuan rel misalnya ke Jatinegara misalnya seperti ini relnya. Molo lau hita tu Bandung songonon relna dot akanasi ada tujuan-tujuannya. Buasa pola ikon di bahen na songoni di pardalanan ni ngulun ni jolma molo tabereng bahkan dengan aturan-aturan na adong di tonga-tonga ni kuria. Di bagasan turpokona mang inang naing masuk manian bangso Israel tutano Kanaan. Jala ditadikon nasida, manang ditinggalkon nasida, Allah membuat mereka keluar dari tanah perhatobanan Mesir, jala ikon nakok, manang ikon masuk manasida tu tanah Kanaan. Alai sebelum mereka masuk ke wilayah itu, ke tempat itu, nunga adong jumolo disi nian hidup bangsa lain. Yang aturan hidupnya sangat berbeda. Sian nasida. Alanima ditotopon debata, dilehon debata aturan hidup. Tu bangsa Israel asa unang terkontaminasi. Supaya bangsa Israel tidak terkontaminasi dengan cara hidup orang Kanaan yang sudah hidup lebih dahulu sebelum mereka di tempat itu. Sebagai sorminan, manang sebagai rel kehidupan,
manang sebagai pagar di dogma patik ni debata, dilehon tu bangsa Israel bahwa patik ni Tuhani, dilehon tu nasida, asa adong do sorminan nasida. Songok kita namar sormin. Jadi molo mar sormin hita amang inang, tabereng mabuhita di si. Tarbereng marisi hado hahurangata. Ahado halubiota. Bagaimana kita harus hidup dohot menjalani setiap ketetapan-ketetapan yang sudah diaturkan oleh Allah. Aturan mingulu na nileu ni debata tu bangsa Israel asabui nasida mangulu di bagasan tatanan hidup yang berbeda cara hidupnya dari orang-orang lain yang ada di humaliang nasida. Di suraton di bagasan 2 Batuloh yang pertama ima turpuk tahun amanginang. Sada sahat tu paopaton. Nama ngaturhon bohado hubungaku dohot debata. Bohado hubungan muna dohot debata. Bagaimana saya harus hidup maradup pun debata na husobba. Bohado hamu iko mangolu marado pon debata na dihaporsay hamu. Ala memang na jolo masa do dihatiai di nasida hidup dengan berbagai macam debata atau hidup dengan cara menyembah Allah yang berbeda. Audo Jehovah de batamna parwako sian tano Mesir sian bagas parhatu bananmu. Allah memperkenalkan bahwa aku adalah Allah yang mengeluarkan engkau dari tanah Mesir, dari perbudakan di Mesir. Allah yang memiliki sifat dan nomor rohana bangsa na dipilit ibanai menduakan dia dalam segala hal. Dan jadi marakup au adong di Batam. Wah manginang. Molo mangulu hita di bagasan 2 haporsiahun. Tabudo, lo modo rohat isi, kupikir daw. Kolan marasing pesada bagas, sada keluarga kepercayaan na, sada tu kanan manang sada tu kiri, sada tu habirang, sada tu siamun, tapi terpusing kita. Apalagi mulu adong 3, 4, 5. Songoni do debata. Allah kita itu debata tai Allah yang tidak mau diduakan amang inang. Allah yang tidak ingin dia ditempatkan nomor 2. Allah yang tidak menginginkan bahwa dia harus ditempatkan nomor 10. Allah tidak menginginkan bahwa dia harus ditempatkan nomor 100. Allah diingiton debatado bahwa dia harus ditempatkan lebih utama dan harus menjadi yang pertama. Dan jadi homar sobat nasida manang olowan munasida ayau do Jehovah de Batam. Dia enggak mau amang inang kalau Tuhan yang kita percayai itu Allah yang kita sembah itu kita duakan. Ido umbahen lambang simbol ni hara Kristen silang na di julot taudo. Jadi nanako
tugi jangan ma turpuk ta sadarion. Itu rumah hita, igijang maibana di atas seperti itu, dan Allah mengaturkan bahwa seperti itulah tatanan kehidupan kita. Dan lomo rohani debata. Kita menempatkan dia bukan nomor satu. Manang didok di bahasa Indonesia, tidak boleh ada Allah lain di hadapanku katanya. Imangku bahasa Indonesia, tidak boleh ada Allah lain di hadapanku. Dan boi tabahen adong de batana asing di jolota. Ikoni bahana dong. Seperti kita tatap muka dengan orang lain, seperti itulah dia menginginkannya. Gak boleh ada ilah yang lain. Hape sonari mace godang do ilah-ilah na asing na tabahin amang inang. Mungkin dah dong besongon opuk tanah julu. Manoba pohon na balga, manoba ulok, manang binatang seperti itu. Alai godang sonari tabahin baal-baal modern, ilah-ilah modern di jamat tanuaingon. Adong mainay dok na konsumerisme, adong mainay dok na hedonisme, adong mainay dok na kesuksesan, adong mainay dok na harta. Jaladong do nama dok molo adong di bagasan pikiran nih hala ikon sukses do, sukses nomor satu, maka baal nomor satu di mana adalah kesuksesan. Ilah nomor satu di mana adalah kesuksesan. Dungi molo adong di bagasan pikiran na iko mamora au, maka ilah nomor satu di bagasan guluna adalah hamorau. Di bagasan turpuk tahun dia ambil do tema makaholongi debata. Bohado hita makaholongi debata. Adong do harga na ikota bayar amang inang laho makaholongi debata. Ada harga yang harus kita bayar sebenarnya ketika kita makaholongi debata. Ubaya majos ada contoh sian Alkitab podo. Songo dia do Stefanus makaholongi debata. Ya doi bagi hamu caritannya Stefanus. Alani haporsionan namar Tuhan. Songo dia do parmate ni ibana. Dia harus mati dilempari dengan batu. Mace holong situ tu ibana tu debata. Kot ibana maniup gomo sa porsionnya tu Tuhani. Sampai ikut mati ibana dilempari orang dengan batu. Jala godang museta bereng na di bagasan hatani debata. Buhado akan porsiai makaholongi debata. Ada harga yang mahal yang harus dia bayar. Halai laos udut maamang inang. Tuhalak na makahosomi debata. Na somabir tu debata. Ternyata didok di bagasan tahun. Bahwa Allah itu juga merupakan Allah parimas. Allah parimas di dok. Songo dia do rimas di debata marado pun halak. Na soma biar marado pun ibana. Di dok do di bagasan turpo tahun.
nama ngaluluhon hajahato ni ama-ama tu aka anak naro di sudut patuluhon dohot pa opaton aka nasogoroha diau. Ama-ama berarti orang tua. Alai laos mangihut madidok anak konna. Dungi sudut patuluhon ise ma sudut patuluhon pahoputa. Masuk mamusia tu sudut pa opaton, ise sudut pa opaton, nini dohot nonota. Tuhalak na sotikos makahulungi debata. Yang menempatkan Tuhan nomor 2. Ternyata Allah itu dikatakan parimas doau. Nama ngaluluhun hajahotun ni ama-ama tu ianak konna. Rodi sudut patoluhon, rodi sudut pa opaton. Orang tua, anak, cucu, nini dohot nono. Alai los mangikut mamuse holong ni rohani debata. Alaya si dorohaku tua kemaribu-ribu halak. Jadi ama-ama, keluarga, orang tua, anak kon, pahopu, dohot nini dan nono ini kalah. Ala didok maribu-ribu. Piga ma molo detong satabe diala amang dot inang. Molo adong namuding adong do diguari. Nasawon ma pinoparna. Udah sampai ke nina nonoi. Itu masih paling banyak orang berjumlah yang nahya udohoti namoding namate. Paling banyak 98 orang. Udah 4 sudut. Tapi ternyata holong ni rohani debatai didok di bagasan turputon tuaka maribu-ribu akan nama kaholong yau. Bahwa kasih Allah itu lebih besar amang inang. Umbal gado holong ni rohani. Yang akan dia berikan dibandingkan dengan rasa cemburunya, rasa marahnya, hukuman yang akan dia berikan kepada ama-ama tu yanakona rodi sudut patulu rodi sudut pa opaton. Jala tu halak nama kaholongi deh bata. Aduh, do aturan main dan nilehuni deh bata. Bahwa dia tidak ingin didoakan kemudian didok di bagasan turputon. Dang boi, dang jadi dohonomu gowar ni Jahoba de batam anggos yan neang ni roha. No yang jamban canggih dote amang. Holan lawa madok kita tu akadongata melalui Tuhan Yesus memberkati amata baen. TYM. Wah sedang tak surat Tuhan Yesus memberkati. Wah sa ikon TYM. Oh my God, amu setabain. OMG. Kenapa enggak kita buat aja oh my God. God bless you GBU. Sotung minyak gosok GBU ate. Neang doro hata kan, TYM, GBU. Kenapa kita enggak bilang Tuhan memberkatimu atau Tuhan Yesus memberkatimu? Allah besertamu. Cara hidup yang seperti itu pun harus kita rubah sebenarnya. Ibagasan turpuk tahun dia atur hode batado bohado cara tamaka holong. Tuhan tidak ingin kita menduakannya. Dia harus tempatkan nomor 1. Molo holongi debata maka 24 jam nani leone debata ikon adong dotik gitu ibana. 1 minggu 7 hari di dok. Di hari papituhon maradian madebata. Sonari masa pandemik di dok.
Mula-mula nih pandemik, yakin doa sudah do kita tikia dong live streaming. Kohom kita per minggu ate. Kohom tado tido per minggu nih dengan hikmat. Ada lama kelamaan pinaroha kon mak. Dan adong behikmat lahoma dohoti live streaming. Mauas pitor lau tu dapur dibuat air minum. Atar loja otik jongjong mana? HP live streaming mengikuti ibadah. Bahasa udok songoni ala aku bereng do di keluarga ku songoni anak koku. Capek kali pun lama kali pun ibadah. Ngapa mama ngambil jam ibadah jam 10 di mana? Maksud tuh sarap dotong hamil berminggu kan. Apa lau ibana? Jangan dulu kau minum na ibadah ini terhudokon. Haus. HP mau lo sinantam dang bare ni ibana lau. Hot de ibana huduli udulan nai. Dungi dong sasitong na di masa pandemi ikut donota. Ada dong buka ibadah. Manang sebelum masa pandemi kudok masa sebelum masa endemik. Alana didok onom ari mahamu mula-ulaon jala benom munasa ulomu. Alai anggo hari papitoni ari paradian ini Jehovah di Batam doi. Sasitong nadadong be alasan ni halak dang boi mamuji de bata di hari Sabat. Di hari Minggu. HKBP Rawamangun sebelum pandemik sia hali par mingguon. Itu tahe emang inang sekolah minggu 2. Sinantam 1, sinantam 2 pra remaja, orang tua sekolah minggu. Ibe orang tua sekolah minggu di hati ku bereng do holan ditaruh do apa dong do ibadah. Isi do laki merkumpul merca cerita. Ibadah umum. Sasitong na dong be alasan di sita. Dong tikiku. Tak songon di huta-huta, holan sahali pada mingguan. Bui ma dong alasan, ada nga tutup be pada mingguan. Bau mai bana tu balian. Nah, memang holan sahali. Ala di anggo di kota besar dau. Minimal gereja di kota besar itu 4 kali pada mingguannya. Nah maka holongi debata iku menyediakan waktu tu debata do. Bahwa orang tersebut harus menyediakan waktu untuk Tuhan. Wahado ita amang inang. Songo dia do cara maka holongi debata. Anggo diturpuk tau ngaya turhot debata. Songo dia hita maka holongi ibana. Tengok mah, sedangkan manusia saja tidak ingin diduakan, apalagi Allah. Sedangkan kita manusia saja dangolo kita diduakan, apalagi mah Tuhan nama ngalehon hanguluan di kita. Alani mangulu mah kita. Di bagasan aturan nanilo ni debata. Molo di leo debata peon sorminan mo na dita. Bah, nari minggu idang mari minggu au bah. Nari rabu idak partangi yang anau bah. Apalagi sonari edong parion anak kota sekolah minggu. Luar biasa dosa sitongna di pandemi COVID-19. Ibadah-ibadah na dipatupa ka huria-huria termasuk kuria HKBP Rawamangun termasuk sekolah minggu. Karena mereka memikirkan bagaimana caranya, bohado carana supaya parmingguan itu menarik, dinikmati khususnya bagi anak-anak. Molo mingguan songonon idena minggu depan lain lagi amang inang. Pusing doa ke guru sekolah minggu. Mencari cara bagaimana caranya supaya ibadah itu menarik untuk anak-anak. Sehingga mereka mau duduk tenang.
Ido bain molo tiap hari minggu guru sekolah minggu selalu melihat berapa orang yang beribadah di sekolah minggu melalui rekaman atau link YouTube HKBP Rawamangun. Molo pas tepat jam ibadah paling kencang itu 300 orang. HP Akayana Kota Sekolah Minggu yang mendaftar secara online di My ASM itu 600 lebih amangina. Tapi mengikuti ibadahnya 300. Itu cara Nabi Naen yang ke guru sekolah minggu boha carana asa dihaholongi nasida debata di tonga-tonga di masa pandemik. Karena memang ajarannya pun akan berbeda seperti itu. Cara doi Nabi Naen ya ke sekolah minggu aka guru sekolah minggu, seksi sekolah minggu, dewan koinonia bagaimana supaya akayana kota ia manginang maka holongi debata sian mulai 6 menit. Termasuk aka program-program Nabi Patupa di Bagasan tahun 2020 sadaon. Kelompok baca Alkitab adong do KBA. Adong do musai hafal ayat Alkitab 1 ayat per hari katanya. Leboto hamudo pigana mendaftar isi. Kelompok baca Alkitab ini dari 600 anak sekolah minggu hanya sekitar 70-an yang mendaftar. Jalah hatop-hatop dui sudah baca kak ibu tuh omak namakan cirik anaknya baca Alkitab. Di video omak nama menghafal ayat Alkitab sian onom ratus kola nasaidu. HP si holni rohani akan toras haduan bahwa mereka akan menjadi generasi penerus yang setia Tuhan porsiona namar Tuhan, maka porsia Tuhan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Alanima amanginang topet sadarion pesta pareoni anak kota sekolah minggu hamuma songon ede sekolah minggu ido dohono kuah manginang. Kalau satu orang bawa anak ke sekolah minggu seperti itu, satu anak Tuhan pergi sekolah minggu, satu anak Tuhan bawa teman pergi sekolah minggu, 2 anak Tuhan pergi sekolah minggu. 2 do dibawa, alai gabe didok, 21 anak Tuhan bawa teman pergi sekolah minggu, 3 anak Tuhan pergi sekolah, tolu do, alai gabe 321 anak Tuhan bawa teman pergi sekolah minggu. Buhado carana. Sonari masa pandemik hamudo amanginang. Hamudo tiang magora mensuarakan, ayo opung duduk di sini, kita duduk bareng, berdoa, beribadah. Ayo opung kita baca Alkitab, ayo opung duduk bareng sini. Asa tercipta ma generasi, maka holongi debata tidak hanya hari ini, alai sahat tuhaduan. Ima na disut dok di bagasan turputon maribu-ribu halak nama kaholongi debata. Amin. Martangi yang mahita. Moliate mali Tuhan di hatam nongku tangihon hami apala ditikyon. Sayho matoktong na mangajari hami marhite to dimi asa huhaholongi hami ho Tuhan sian nasa rohan hami. Jala tidak ada pikiran di bagasan ngulunami laho menduakan Tuhan. Ale tulus marohanami laho maka porsaiho jala memberikan segenap tubuh, jiwa dan roh kami, waktu kami hanya untuk Tuhan. Posdorohanami ale Tuhan aturan naung dileoko Tuhami. Kupake hami masongon corminan di hami asa manada hami Tuhan.
di hahurangan nami. Doa manada hami di holong ni roham. Naung di leoko tu hami ali Tuhan. Tardumobi apala di tikion, to akayanakon nami sikola minggu. Di tikion patupahon pareon sikola minggu. Siol ni rohanami na tora sali Tuhan na yang matoktong na sida satia marado pokok. Jala sude bui dapoti molo satia dua kana toras mangajari hata ni de batatu na sida. Pasunggulhon arian dohok burngin dilahu modom dungo hudul-hudul manang lao penasida taringo tu hata ni di bata. Asaboy tu akatikin neneng roali Tuhan bahwa akayanakon nami gabi akayanakon ni de bata nama kaholongiho dohot mangulu ma di bagasan habonaran ni hata. Gudanga ka program ni huriam mali Tuhan na ikon hupatu pahami di bagasan sa mingguon urupi hami aka padita urupi hami aka situa aka parhalado jala pargogoi aka ruas ni huriam asaboy tulus semar dalam program ni huriam dohot dinggan marsangap homar mulia ho wali Tuhan songoni nang aka ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na sedang perawatan di bagas na sedang pemulihan noktar surat gowarna buku titing nami ali Tuhan doho na sotar surat dope saya leo ho maha malumo ni parsahiton di nasida anggia bohi pas malum nasida Tuhan sian aka parsahiton na gabe boy toktong mangulahon aka ulaon na doho dinggan jala dipuji-puji gowarmuna badi ali Tuhan di tonga-tonga ni pardalanan ning uluna asi maroham pargugui mahami Tuhan manalpuhon manang melewati masa sulit oleh karena corona manang pandemi COVID-19 siaon naso haruh boto hami Tuhan sadi harion berakhir. Alai jol mana porsiado hami Tuhan tuho kodo mangaturhon salu pardalanan ingulu ni jolma do nasa natinopam di tonga-tonga ni portibion. Alani i lehon sabam ni roha di hami togu ni ha porsion jala sotung kurangan hami Tuhan dia akan narikok di ngulu nami alani situasi na masa secara nasional di tengah-tengah ni bangso dohot negara namion. Moli hati madiho wali Tuhan kupasa tami matangi yang nami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Batangnya koma peleata martangiang mahita. Ale de bata amana mina di banua gijang hodo harorwani saluhu silaleon nadinggan do nasa uli basa na malutus ko pasat hami masian na leome to hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na hus di julum pasu-pasu menjelar ramoti asaw para siyang hami pelianon pati bulho na razomu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutada hami godang ni salalomi tu hami asalam gir-gir hami madok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manamina di banua gijang say pinarbadia magoharmu, say roma harajomu, say saut malumo ni roham di banua tonga onsong na di banua gijang, lehom matuhami sadarion hangguluan siapari, sesa madosa nami songon panisan nami, di dosa ni dongan na mardosa tuhami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Mula mahamu di bagasan damai jalo hamuma pasu-pasus yang Tuhan debata. Di pasu-pas ramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu madita amang inang, tuhat tama nama masuk suhita, toktong mahita hot di hapor syota. Amin.